Шъуипчыхьэ шӏух. Сигуапэу мы пчыхьэм Ащэмэз пае, нарт Ащэмэз пае къэсӏотэщт къехъулӏагъэхэр. Нартиплӏ щыӏагъ. Амыщ, Арыкъшъау, Нэсрэн Жакӏэ, Саусырыкъо. Ахэмэ Ащэр анахьыжъэу щытыгъ, нартэу Ащэ. Пыйхэр ащыщынэщтыгъэх лъэшэу, хэти текӏощтыгъэх. Зы мафэ горэм Лъэбыцэ дэжь Ащэ ежьэгъагъ. Лъэбыцэ цӏыфхэр ыукӏхэу, нарт хэгъэгум сабыйхэр щитыгъухэу, унэхэр ыгъэстэу, былымхэр ытыгъоу афэдэу щытыгъ. Арти Ащэ ежьагъ Лъэбыцэ ыукӏынэу. Хым зекӏым Лъэбыцэ иш шӏуцӏэ тесэу къыпэгъокӏи, ащ дэжьым Ащэ щиукӏыгъагъ. Ащэмэз къызэхъум нарт хэгъэгум джэгушхо щашӏыгъагъ, гъэшӏэ кӏыхьэ иӏэнэу фэлъаӏощтыгъэх нартхэр. Ащэмэз къарыушхо хэлъэу щытыгъ, кушъэм хэлъызэ кушъэпсхэр, былымышъом хэшӏыкӏыгъэ кушъэпсхэр къызэпичын ылъэкӏыщтыгъэ, кушъэхэр ыкъутэщтыгъэ. Чатэ, пчы ахэр зэкӏэ ыгъэӏорышӏэу щытыгъ. Нартхэм зэкӏэми къафэӏэтыщтыгъэп пчы ыӏыгъыщтыгъэр Ащэмэз. Арти зы мафэ горэм Нэсрэн Жакӏэ нартхэм ятхьаматэ нартхэр игъусэхэу ежьагъэх Лъэбыцэ дэжь. Былымхэр къащэжьынхэу, шыхэр къащэжьынхэу ямурадэу. Псыхъом Индыл зекӏуалӏэхэм Ащэмэз къылъагъэкӏуагъ. Шъхьаем Арыкъшъау къызэкӏом Ащэмэз фаеу къыраӏуагъ. Ащэмэз кӏэн мэджэгу щыӏ аӏуагъ. Арти Арыкъшъау адэ нартхэр кӏэн мэджэгуха, мыр сабыин фае джыри къызфэкӏуагъэр ыӏошъ, емыкӏу ышъхьэ филъэгъужьэу Арыкъшъау ыгъэзэжьыгъ. Загъэзэжьым ар ариӏожьыгъ нартхэм. Ащэмэз кӏэн къыдешӏэнхэу кӏалэхэр щыщынэщтыгъэх, сыда пӏомэ зэкӏэри къытекӏонхэу зэкӏэми атекӏощтыгъэ. Ау Къуйцӏыкӏузэ зытемыкӏошъущтыгъэр. ӏуагъэ зэдашӏи текӏомэ кӏэнхэр ыштэжьынэу зием текӏуагъэм. Арти Къуйцӏыкӏум зэкӏэ ыштагъ. Ау Ащэмэз ар ымыдэу чӏым щилъэшъоу ыукӏэу ригъэжьагъ. Арти Къуйцӏыкӏу къэгубжи, ар ащ фэдизэу улӏыхъужъмэ уятэ зыукӏыгъэр укӏыжь ыӏошъ къыриӏуагъ. Ащэмэз ар ымыдэу хэта сятэ зыукӏыгъэр къысаӏу ыӏуагъ, шъхьаем Къуйцӏыкӏу къыриӏуагъэп, ар уянэ къыуиӏощт ыӏуагъ. Узыкӏожькӏэ мамырысэ стыр къыпфишӏынэу еӏуи, ыӏашъхьэ хэубыти, стырым пистыкӏы зыхъукӏэ къыуиӏощт ыӏуагъ. Арти Ащэмэз къэкӏожьи, янэ мэлакӏэм ӏаеу сегъалӏэ, мамырысэ стыр къысфэшӏ ыӏошъ. Арти янэ къыфишӏыгъ. Мамырысэ стыр тхъу стырышӏор кӏэлъэу, ори къыздэтӏыс тян ыӏуагъ Ащэмэз. Ары шъхьаем сыдэущтэу сыздэтӏысыщт, бзылъфыгъэхэр хъулъфыгъэхэм адэӏысырэп ыӏуагъэти, ащыгъум сэри сышхэтэп ыӏуагъ Ащэмэз. Ыӏашъхьэ ыубыти, зыщыхэӏэщтым ыӏашъхьэ стырым тыригъэстыкӏы зэхъум, сыда пшӏэрэр сикӏал зеӏом, тян сэри гукъэошхо сиӏ, сыфаеп мыщ фэдэу сшӏэнэу, арэу къысэмыӏонкӏэ сэщынэ, сятэ зыукӏыгъэр къысаӏу ыӏуагъ. Арти уятэ зыукӏыгъэр Лъэбыцэр ары ыӏуагъ, арау ар чыжьэ щыӏ ыкӏи хым узэпырыкӏыни плъэкӏыщтэп ыӏуагъ. Ар сэ сиӏоф, сятэ иӏашэхэр зыдэщыӏэр къысаӏу ыӏуагъ. Сятэ иӏашэхэр пхъонтэшхом дэлъ, ау сагъындакъыр зыдаплъхьэмэ, ар щабзэхэр зэрылъыр ары. Кӏыпкъэхэр зэпикӏыщт ыӏуагъ. Арти кӏыпкъэхэр зэпикӏымэ пкъэур кӏэзгъэӏэщт ыӏуагъ. Ашъор зыщыплъэмэ машӏор къыпкӏэнэщт ыӏуагъ. Ашъохэр зыщыплъэмэ машӏор къыскӏанэмэ псым сыхэхьащт ыӏуагъ. Чатэр зыдаплъхьэмэ. Армэ къичыни уиукӏыщт ыӏуагъ. Арти ар ащ сэ сӏапшъэ фэгъэзагъ ыӏуагъ Ащэмэз. Етӏанэ тятэ иш дэгъур зыдэщыӏэр къысаӏу ыӏуагъ. Ар шыӏэхъогъум ит, ау ащ мыжъошхо ӏулъ, ар пфыӏугъэчъын плъэкӏыщтэп ыӏуагъ. Ащэмэз кӏуи лъакъокӏэ еуи мыжъошхор ӏуигъэчъыгъ, ау шым ымыдэу, зытыригъэтӏысхьан ымыдэу бэрэ пэлъыгъ, зытетӏысхьэм кӏитхъугъ, къызтридзын ыгу хэлъэу, ау ыгъэӏаси, Ащэмэз шыр ыгъэӏаси гъогу техьагъ. Гъогу техьи ежьагъ, шӏункӏы зэхъум машӏо ышӏи тӏысыгъэ. Нэсрэн Жакӏэ дзэм хэтэу чыжьэу чыжьэкӏэ къызэплъэм, къылъэгъугъ Ащэмэз машӏо къылъэгъугъ. Арти Арыкъшъау ыгъэкӏуагъ зи хэтыр къызэригъэшӏэнэу. Арыкъшъау зэкӏом, кӏалэ щысыр ау ыцӏэмкӏэ сеупчӏыгъэп ыӏуагъ. Нэсрэн Жакӏэ губжыгъэу ежьагъ сэ ар къызэзгъэшӏэн ыӏуи. Арти зэкӏом, къеблагъ ыӏошъ Ащэмэз къыриӏуагъ, Нэсрэн Жакӏэ о ухэт, хэтмэ уащыщ зеӏом, сэ сцӏэр Ащэмэз, сятэ Ащэ ыцӏэр ыӏуагъ. Арти Нэсрэн Жакӏэ гушӏозэ Ащэмэз игъусэу дзэм хэхьажьыгъ. Етӏанэ Нэсрэн Жакӏэ Орзэмэс риӏуагъ, мы хым илъачӏэ зынэсыр къызэгъашӏ ыӏуи, ау Орзэмэс себгъэтхьэлэнэу уфае ыӏошъ Орзэмэс кӏуагъэп. Етӏанэ Саусырыкъуи Арыкъшъауи джа фэдэ къабзэу ариӏуагъ, ау ахэми адагъэп. Ащэмэз нахьыкӏэ фэдэу агъэкӏуагъ. Ащэмэз хым хыорым пэшӏуекӏозэ, ыуж нартхэр итэу икӏыгъэх. Зекӏхэм Лъэбыцэ ишыӏэхъогъу тӏуакӏэм дэтэу къалъэгъугъ. Арти шыӏэхъогъур аубытыгъ, шы шӏуцӏэу къэзгъэгъунэхэрэр ар аӏэкӏэкӏыгъ. Ащэмэз лъежьи, чатэмкӏэ еуи уӏагъэхэр фишӏыгъэх. Ащ дэжьым шыр шы шӏуцӏэр унэм зэкӏожьым, шы шӏуцӏэр унэм зэкӏожьым Лъэбыцэ къылъэгъугъ, къехъулӏагъэр ымышӏэу пшъэшъэ дахэ горэ иунэ исти, а пшъэшъэ дахэр зепщэм шы шӏуцӏэм уӏагъэ телъхэр хъужьыгъэх. Сэ слъэгъугъ, ыӏуагъ пшъэшъэ дахэм уишыӏэхъогъухэр зыубытыгъэр ыӏуагъ. Хэта ар ыӏуи шъхьаем ыцӏэ ышӏагъэп. Шы шӏуцӏэм тетӏысхьи Лъэбыцэр зежьэм Ащэмэз нартхэм адэжь ежьагъ. Арти ащ дэжьым щабзэхэр къырахи Ащэмэзрэ Лъэбыцэрэ щабзэкӏэ щабзэхэмкӏэ зэожьхэу рагъэжьагъ. Уӏагъэхэр лъэшэу инэу афэхъугъ, щабзэхэр яухыгъ. Арти Лъэбыцэ ядэжь къэкӏожьыгъ, джыри щабзэхэр къыштэнэу. Къызэкӏожьым уӏагъэхэр пшъэшъэ дахэм пшъэшъэ дахэр епщи фигъэхъужьыгъ. Щабзэхэр къызфиштэжьыгъ Лъэбыцэ, ау Ащэмэз пае къыригъэштагъэп. Къызэкӏожьым Ащэмэз къыриӏуагъ, ащ фэдэу лӏыхъужъ шъыпкъэхэм ашӏэрэп, ӏашэ зымыӏыгъыр ары узэбэнын плъэкӏырэр ыӏуи. Лъэбыцэ ащ пымылъэу еуи Ащэмэз уӏагъэхэр фишӏыгъэх. Уӏагъэ инхэр телъхэу иш шӏуцӏэ къытырилъхьи Ащэмэз Лъэбыцэ ядэжь къэкӏожьыгъ. Къызэкӏожьым пшъэшъэ дахэм къылъэгъугъ Ащэмэз зэрэсабыир. Ыгу егъуи зы унэм горэм чӏилъхьагъ, чӏигъэгъолъхьагъ. Гъолъыжьыгъэхэу Лъэбыцэ пчыхьапӏэ дэй елъэгъу Ащэмэз къэхъужьыгъэ фэдэу, къытекӏуагъэ фэдэу. Арти хэчъыежьыгъэ къодыеу Ащэмэз къекӏуалӏи Лъэбыцэр ыукӏыгъ, пшъэшъэ дахэри нарт хэгъэгум къыздищи къэкӏожьыгъ. Джыри къэбарэу къэсӏотэн сыфаер Ащэмэз исырынэ исырынэ ыӏыгъэу ӏофэу ышӏагъэхэр ары. Сырынэ Афэмыдэ аӏоу пшъэшъэ дахэ нарт хэгъэгум исыгъ. Афэмыдэ псэлъыхъо бэдэдэ иӏагъ, ау зи къахихынэу фэягъэп. Арти зы шыу шӏуцӏэ благъом фэдэу къэкӏогъагъ зы мафэ горэм Афэмыдэ дэжь. Арти Афэмыдэ лъэшэу ар ыгу рихьыгъэп, изекӏуакӏэхэмкӏи итеплъэкӏи а шыу шӏуцӏэм къыгурыӏуагъ Афэмыдэ ыгу зэримыхьыгъэр, арти кӏожьыгъэ. Афэмыдэ ипхъуантэ Амыщ, Амыщ былымхэм ятхьэу щытыгъ, Амыщ ищабзэ дэлъыгъ. Мы сипхъуантэ щабзэу дэлъыр зиер къэзышӏэрэм сыдэкӏощт ыӏуагъ Афэмыдэ. Арти зы мафэ горэм ащ Афэмыдэ ятэ Емзэгъ ыцӏагъэр, Емзэгъ ыӏуагъ, Нартэу щыӏэхэр зэкӏэ къерэкӏуалӏ мыщ фэдэ мафэм, теплъыщт ар къэзышӏэрэм ыӏуи. Къекӏолӏагъ нартэу Саусэрыкъуи, Шэбатныкъуи, Пэтэрэзи. Бэрэ егупшысагъэх, ау къафэшӏагъэп. Хэгъэгу чыжьэхэм щыӏагъэу Ащэмэз зы мафэ горэм къакӏоу ылъэгъугъ. Ащ сырынэ ыӏыгъ. А сырынэр гъэшӏэгъонэу щытыгъ, ар Тхьагъэлэдж къыритыгъэу щытыгъ. Тхьагъэлэдж гъэбэжъум итыгъэу щытыгъ. Ащ икӏапэ кӏэпитӏур зэфэмыдэу щытыгъ, зыр фыжьэу, адрэр шӏуцӏэу. Фыжьым зепщэкӏэ дунаир дахэу, чъыгхэр къэтӏэмэу, къэгъагъэхэр къызэӏукӏэу, ащ фэдэу мэхъу. Ау шӏуцӏэм зепщэкӏэ зэкӏэ мэкӏоды, псэ зыӏутыр зэкӏэ цӏыфи, былыми, псэушъхьи зэкӏэ малӏэ. Арти а сырыныр ыӏыгъэу кӏапэ фыжьымкӏэ епщэзэрэ къэкӏо, мэкъэмэ дахэхэр къыригъэкӏэу. Арти Афэмыдэ ар ыгу рихьыгъ. Къызэкӏом, унэм къызехьэм джэуап джэуап къыритыжьынэу упчӏэ горэ ритыгъагъ Афэмыдэ Ащэмэз. Ау Ащэмэз ащ джэуап къыфигъотыгъэп. Арти Афэмыдэ кӏэнакӏэзэ риӏуагъ, кӏэнэкӏалъэ горэ риӏуагъ. Ащ къыгъэгубжи Ащэмэз ишым ешэси, псынкӏэу ӏукӏыжьыгъ, ау исырынэ къыщыгъупшагъ. Афэмыдэ сырынэр ыпхъуати, ритыжьынэу фэягъ, ар ау илъэужи къэлъэгъожьыгъэп. А шыу шӏуцӏэр благъор, ар сыдигъуи ешэщтыгъэ а сырынэм. А сырынэм икӏэпэ шӏуцӏэмкӏэ епщэу зэкӏэм дунаим тетыр зэкӏэ ыгъэкӏодынэу фэегъагъ благъом. Арти а благъом сырынэр Афэмыдэ унэм къызэрэригъэнагъэр къызешӏэм, иш ешэси къэкӏуагъ Афэмыдэ дэжь. Афэмыдэ сырынэр тырихи, ежьэжьыгъ. Афэмыдэ шым ешэси ыуж ихьагъ, ау щабзэмкӏэ еуи Афэмыдэ иш хигъэфагъ. Ежь Афэмыди сырынэри ыпхъуати, шыу шӏуцӏэр ежьэжьыгъ, благъор ежьэжьыгъ. Ар къызашӏэм нартхэр зэгъусэхэу ежьагъэх. Афэмыдэрэ сырынэрэ зэрагъэгъотыжьынэу. Макӏох, бэдэдэрэ кӏуагъэх, пси, шхыни зи яӏэп, сыда пӏомэ хи, пси щыӏэр зэкӏэ гъугъэ, благъор сырынэм епщэзэ зэкӏэ ыгъэгъугъ, псэушъхьэхэм апсэ пыт къодыеу мэзекӏох. Ащэмэз ышӏэтыр ымышӏэу етӏысэхыгъ, хым дэжь къэсыгъагъ, шъхьаем псыгъуаткӏо итыгъэп. Псэушъхьэхэр зэкӏэ къекӏуалӏэхи, къыщыгугъухэу къыраӏуагъ. Тхьаркъом къыриӏуагъ. А Афэмыдэ зыдэщыӏэр сэ къыосӏощт, ыӏуагъ, ар чӏы чӏэгъым щыӏ, чӏы къатиблкӏэ уехын фай, ащ благъори ис. Мы ӏуашъхьэм узеплъкӏэ ащ чъыгышхо тет. А чъыгышхом итхьапэхэр уазыхэплъкӏэ ащ игъогу къэплъэгъущт, джай удэмыхэу занкӏэу утетэу укӏозэ Афэмыди къэбгъотыжьыщт, сырынэри къэбгъотыжьыщт, ыӏуагъ. Арти. Ыгъэзэжьи нартхэр зэкӏэ ыугъоихи ариӏуагъ, Мары здэщыӏэр сэ сэшӏэ, шъукъыздигъусэу шъукъыздэкӏощтмэ ыӏуагъ. Арти зэкӏэ къезэгъыгъэх, Саусырыкъо сэ шхын къэзгъотыщт ыӏуагъ гъогоу тызтетыщтым. Адрэ нартхэми тэри зэкӏэ тлъэкӏ къэдгъэнэщтэп аӏошъ, зэгъусэхэу ежьагъэх. Кӏохэзэрэ къагъоти чӏым ехыгъэх. Благъор благъом машӏохэр къыдзэу ригъэжьагъ. Ау Саусырыкъо ыпкъ гъучӏым фэдагъ, арти ащ кӏоцӏырыкӏын ылъэкӏыгъэп. Благъом Афэмыдэ ыпхъуати дэкӏоинэу, чыжьэу дэкӏоинэу фэягъ. Ащэмэз щабзэр зетӏупщым тыригъафи благъом Афэмыди благъори къефэхи, Афэмыдэр шым къытефагъ, благъор акӏэ ефэхи хэсыхьагъ. Гушӏохэзэрэ нарт хэгъэгум къэкӏожьыгъэх. Иджы нарт Ащэмэз пае орэд орэдым ипычыгъо къэсӏощт. Джа кӏэнхэм адешӏэзэрэ кӏалэхэм къызэришӏагъэр ятэ зэраукӏыгъэр ыкӏи янэ дэжь мэкӏожьышъ, ятэ зыукӏыгъэр къызэригъаӏорэ шӏыкӏэр. Нарты исы кӏалэмэ кӏэныуа къыдешӏа, Ащэмэз ойрэрира орайрэрайра. Кӏэнхэр къашӏоохьышъы, кӏалэхэр огъыгъа, Ащэмэз ойрэрира орайрэрайра. Сятэ зыукӏыгъэри къызысэшъумыӏуатэкӏэ, Орира ойрэрира орайрэрайра. Сэр гущэм шъусыукӏына, Ащэмэзым еӏуа, Орира ойрэрира орайрэрайра. Уятэ зыукӏыгъэр уянэм къыуерэӏуа, Ащэмэз ойрэрира орайрэрайра. Ащэмэзыр мэгъышъы, ядэжьым къэкӏожьы, Орира ойрэрира орайрэрайра. Мэлакӏэм уигъалӏэмэ, щэ-пӏастэр пфэсшӏыныба, Ор сикӏал ойрэрира орайрэрайра. Мэлакӏэм сегъалӏэри, сыныбэ сыкъилӏыкӏы, Ор синан ойрэрира орайрэрайра. Шъыды гущэр пшхыщтыба, сикӏалэу сикӏала, Орира ойрэрира орайрэрайра. Мамырысэ стырыми, тхъу стырышъор кӏэтэу, ер къысфэшӏ, ойрэрира орайрэрайра. Мамырысэ стырыми, тхъу стырышъор кӏэтэу, ер къыфешӏ, ойрэрира орайрэрайра. Рао къыздыхэмыӏэмэ, ясыхэмыӏэныджэ, Мыуашхор сикъан, ойрэрира орайрэрайра. Сытӏысэу сыбдэшхэна, лъэпкъыджэ шъуиджагъоу, Ащэмэз ойрэрира орайрэрайра. Рау къыздыхэмыӏэмэ, ясыхэмыӏэныджэ, Мыуашхор сикъан, ойрэрира орайрэрайра. Янэрирэ тӏысышъы, мамырысэ стырым, ердыхаӏ, ойрэрира орайрэрайра. Ыӏашъхьэх реубытэшъы, мамырысэ стырым, Ащэмэз ойрэрира орайрэрайра. Сятэ зыукӏыгъэр къызысэмыӏуатэкӏэ, Орира ойрэрира орайрэрайра. Ашъхьэ тезгъэжъыныджэ, мыуашхор сикъана, Орира ойрэрира орайрэрайра. Уятэ зыукӏыгъэр олъэгъу сэ жакӏэ, Ащэмэз ойрэрира орайрэрайра. Тятэм ӏэшэ-шъуашэхэр Къызысэмыӏуатэкӏэ, Орира, ойрарира, орайра-райра. Пӏашъхьэ пезгъэжъыныджэ мы уашхъор сикъана, Орира, орарира, орайра-райра. Уятэм ишы ӏашэхэр къотэрышхом дэлъа, Ащэмэз, ойрарира, орайра-райра. Ашъохэр зыщыплъэмэ машӏор къыпкӏэнэна, Ащэмэз, ойрарира, орайра-райра. Машӏохэр къыскӏанэмэ псыуанэм сыхэхьанба, Ор синан, ойрарира, орайра-райра. Сагъындакъыр зыдаплъхьэмэ кӏыпкъыхэр зэпикӏынба, Ащэмэз, ойрарира, орайра-райра. Сагъындакъыр зыдаслъхьэмэ пкъэур кӏэзгъэӏэнба, Ор синан, ойрарира, орайра-райра. Чатэхэр зыдаплъхьэмэ къичыни уиукӏынба, Ащэмэз, ойрарира, орайра-райра. Чатэхэр зыдаслъхьэмэ ӏапшъэ фэгъэзэгъэба, Ор синан, ойрарира, орайра-райра. Сятэм ор ифарэхэр къызысэмыӏуатэкӏэ, Ор синан, ойрарира, орайра-райра. Пӏашъхьэ пезгъэжъыныджэ мы уашхъор сикъана, Орира, ойрарира, орайра-райра. Уятэм ор ифарэхэр фэрэ шэщым итыба, Ащэмэз, ойрарира, орайра-райра. Нартым лӏышӏоу исыхэр ащым екӏолӏагъа, Ащэмэз, ойрарира, орайра-райра. Джанэку щэрэхъыхэр ащ пэӏугъэлъэдагъа, Ащэмэз, ойрарира, орайра-райра. Афыӏумыгъэчъэуи лӏышӏухэр ежьэжьыгъа, Ащэмэз, ойрарира, орайра-райра. Джар пычыгъо къэбарым щыщ пычыгъу. Мыщ дэжьым шым мыжъошхор джан е джан къущырэхъу вариант зэфэшъхьафэу щыӏэх. Къущырэхъышхоу пэӏугъэлъэдагъэу еӏо. Ар афэӏумыгъэчъэу нартхэр зэкӏэ фэягъэх, ау афэӏумыгъэчъэу ӏукӏыжьыгъэх. О ар пфызэшӏокӏынэ, сикӏал, еӏошъ, янэ къыреӏо, ащ дэжьым пычыгъор къыщеухы. Ау къэбарым къызэриӏуатэрэмкӏэ зэкӏэри Ащэмэз къыдэхъугъ ыкӏи ядэжьи гушӏозэ къыгъэзэжьыгъ. Джары мы пчыхьэм Ащэмэз